a lam, gospel, dai lam mawng moi tsun dan ai shaloi, hpa baw sa myit dum ai i, nga Madu Yesu Hkristu mungkan ga ntsa nga na shi tara hkaw hkawm ai shaloi, ndai zawn rai na, grai shim lum ai, nsen kaga n nga ai, nawku htingnu hkan e shi n hkaw hkawm ai. Shi masha grai shawa hte ma hte, garu kachyi nga ai lapran kaw hkaw tsun ai rai nga ai. Dai anhte ni kalang lang, anhte ma ni hte kalang lang rai, anhte ni n ji ai zawn re ni nga ai, rai timung, kaja wa nan, Madu Yesu Hkristu a sasana hkrun lam ni hpe yu dat ai shaloi gaw, ning re lapran kaw e, anhte ni hkaw tsun ai, kanu kawa ni mung dai kaw mai kaja ai, myit galu ai, kasi ningli madun ai, ma ni mung madat ai hkum shadu, they are listening. Shanhte mung Karai Kasang a mungga hpe e, ga hkaw ga dim na la, rai nna mung anhte ni nawku daw jau ai mai lam rai nga ai, ngu na mung yawng hkra hpe e, lajin mayu hku re. Dai ni matut nna anhte ni Shakawn Kungdawn laika 119 lang na Shakawn Kungdawn 145 kaw na 152 lapran e rawng ai mungga hpe anhte myit mang yu na re. Shawoi gaw ngai dai kaw e PowerPoint hte e anhte ga si ni hpe madun ai. Rai timung, dai ni PowerPoint asin pyi mat ai majaw, ya, dai ni na ga kanu, Hebre laika gaw Kof nga rai nga, Kof, hka, nsen rawng ai. Grau na ndai kaw e hkring hkring, daw kaji 145 kaw na 152 anhte yu mat wa shaloi, ga si langai mi hkring hkring pru ai, dai gaw hka hte sawng ai, hkara nga rai, hkara. Hkara ngu gaw marawn jahtau ai da, shaga jahtau ai, hkara. Ndai gaw hpang wa, nye a myit mahkra hte ngai shaga nga nngai. Ndai hpe hkring hkring nga, nye a myit mahkra hte da. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, kalang lang rai, Karai Kasang a mungga hpe hti ai, myit sumru ai, shi hkrai shi sim ai shara kaw akyu hpyi ai, aten ni nga ai. Rai timung, ya ndai lang gaw tsumra rai sai hku rai nga ai. Shi a azim sha n mai hti mat sai. Shi a lu ai myit masin mahkra hte, "With all my heart I cry out," nga na ndai mungga hpe e hpang wa lam hpe e anhte mu lu ai. Anhte marawn shaga ai shaloi gaw, anhte marai langai ngai karum la na matu anhte ni grai rai na ra kadawn ai majaw anhte shaga ai lam rai nga ai. Help ngan dai mungdan gaw dai rai nga ai. Anhte dai nga jang gaw, grau na nang hte seng ai ni gaw, nta kaw rai yang timung, nang marawn ya, ma ma ra na marawn dat jang, karum la ra, help nga jang, nang hte grau seng ai wa gaw karum la na lit nga sai. Na nta masha langai ngim ra jang, nang dung nga n mai, n rai ni? Hpa baw ra ai kun? Nga na kalang ta, ndai hkara ngu ai, cry out, shaga jahtau ai lam gaw da, bai nhtang na respond, marai langai ngai kaw na bai nhtang na hpe myit mada let shaga ai nsen re ai da. Rai jang gaw, nang hte seng ai wa hpe shaga ai nsen rai nga, nang hte hpa n seng ai wa gaw mare hkan e majoi garu shaga ai rai nga. Na nsen hpe na na, nang dai hpe attention jaw na wa hpe e, rai nga ai. Attention ngu gaw dai ni, ndai dan hta gaw market, attention market. Ya, anhte ya, Facebook ni, Twitter ni, X ni, yawng hkra social media yawng hkra. Ya, anhte free sadu ai, ndai gaw free re lo, Facebook free, ndai gaw gumhpraw hpa n jaw ra ai. Hkum shadu, anhte jaw ai, anhte jaw ai hpa baw ta, anhte attention jaw ai. Zuckerberg hpe, Mark Zuckerberg ngu ai ndai Facebook hpe, founder CEO wa hpe, ndai Hluttaw kaw ai, Senate kaw ai shi hpe shaga na jep yu ai. Jep yu shaloi gaw, ndai senator wa lai mi dingla sai. Nang gumhpraw ma ma gaw shang na re da, nang ndai hpe free jaw lang ai ngut gaw, nang gara hku rai na, na gumhpraw hpe nang gara hku rai na tam la ai ta? Nang billion kaba businessman ga, where do you make money from? Now everything free. Nga shala Mark Zuckerberg gaw, shi mani sa na, we run ads. Anhte gaw commercial, anhte gaw ndai chye nya ai lam hpe anhte ni galoi mung, dai hte e anhte gumhpraw galaw ai. Dai rai nga ya nang, masha myit hpe gara ram lu gang la na ngu hta hkan na ya, influencer nga ni nang hpan re ni nang ya, nang phone lu jang, amu byin mat sai. Nang ra gaw na, nang masha myit hpe attention gara hku chye gang la na ngu ai technique sha ra ai. Moi ya, anu wa ni mung, ndai America gaw rai sai, World Cup aten mung rai sai nga, kalang mi sha gaw World Cup sa yu ga ngu na tsawmra, hkyen lajang na sa yu hku rai nga, ndai Santa Clara gaw sa shaloi, anhte makau gaw, anhte dung nga ai, ndai makau gaw, wora gaw ai numsha langai mi, shi hkrai ru, shi hkrai sa wa na he, anhte dai shani gaw Paraguay hte Australia ni kasup ai shani rai nga. Anhte gaw nau man ntsan rai shara mazum, shi gaw bawlung poi n yu ai. Aten hping hpra baw galaw nga, shi phone hpe shara mi htawt tawn, shara mi htawt tawn rai na, shi kayin dat yu, shaga dat yu rai nga bu ai. Ngai bawlung poi gumhpraw gai jaw na sa yu ra rai nga n re ni. Bawlung poi anhte gaw dai hpe yu, shi hpe he ngai gaw bai mau sai law, numsha dai le. Shi gaw amyu myu rai na galaw. Ndai gaw hpa baw galaw nga ta nga shi dai. Internet hkan, Instagram hkan na influencer ni rai nga, shanhte dai hpe galaw tan, yin ning rai poi nga jang ai poi ndai gaw du taw nga sai, ngai ndai hku hpun ai, ndai hku rai nga ngu hpe masha attention du hkra, shi gaw dai hte gang la rai na, shanhte gaw bawlung poi sa yu, shanhte gumhpraw mi grau lu ai hku rai nga, nang masha gade ram, na kaw, na program hpe yu ai, na post hpe yu ai nga hte masha hta hkan na gumhpraw bai lu mat wa, attention market. Yan dai kaw mung, Karai Kasang mung, shakawn kungdawn sara wa tsun ai, shi mung Karai Kasang hpe akyu hpyi ai shaloi, with all my heart, nye na nga manga yawng hkra hte ngai shi hpe jahtau ai, da. Dai majaw, Chyum laika tsun, nye a myit masin mahkra hte, nye a myit mang ai lam mahkra hte, nye n-gun lagaw mahkra hte, with all my will, my intellect, my emotion, ndai hte e, Karai Kasang kaw e jahka jahtau na lam hpe e, shi tsun da lam hpe e, anhte mu lu ai. Nang gara ten hta e, hpang shadawn, when was your last time when you cried out with all your heart? Galoi nang Karai Kasang hpe e, na myit masin mahkra hte e, shaga jahtau yu ga ta? Anhte myit yu ga. Shaga jahtau ai ngu gaw, akai ahkyak ai. Ya, anhte sak hkrung lam hta e, America mungdan ni kalang lang rai, anhte marai mare langai ngai hpe karum hpyi na n kam ai, ya, ngai mung nye ma na hte, ya, ngai self sufficiency hte, ya, ngai galaw lu ai, ngai chye lu ai. Rai timung, anhte ni chyum mungga kaw yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw, ya, anhte shaga jahtau ai shaloi shi gaw htan ya ai wa rai nga ai. Israela masha ni Egutu mung kaw mayam 400 ning yam ai. Dai shaloi 400 years. Dai shaloi e shanhte hpa baw galaw ta, Karai Kasang hpe e jahtau ai da, shaga ndai hka ra rai nga, ndai ga si sha rai. Karai Kasang hpe shanhte gaw shaga jahtau ai shaloi, Karai Kasang gaw shanhte a nsen hpe na ya nna, Mawshe hpe shaga la na dat ya ai. Jahtau ai ahkyak ai. Anhte gade ram myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe anhte jahtau ai i? Moi, 2000 ning gaw ai, 2000 gaw ai, ngai Australia de zuphpawng sa, zuphpawng sa sha BWA zuphpawng rai nga. Dai BWA zuphpawng a theme ga baw gaw hpa baw dai, Hearing the Cry nga re, Hearing the Cry. Shaga nhtau ai hpe shaga nhtau ai nsen hpe na ai. Dai shaloi anhte myit mang ai gaw, Karai Kasang gaw shaga nhtau ai nsen hpe na ya Karai Kasang re ai. Egutu mung kaw e mayam ni hpan chye galaw gaw shanhte galaw lu hpa baw ta, Karai Kasang hpe shaga na. Dai hpe e Karai Kasang gaw na ya shaloi, shi hte Israela masha ni ga shaka la ta gaw, shi kaji kawoi ni hpe, Abraham, Isak, Yaku ni hte shi gaw ga shaka la da wa rai nga. Yang gaw shanhte a nsen hpe na shaloi gaw, shi gaw respond galaw ra sai, Karai Kasang gaw. Dai nsen hpe na na, Karai Kasang gaw hkye hkrang la magam bungli hpe galaw hpang ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai zuphpawng kaba hta gaw anhte ni, anhte na ai, Karai Kasang na ai hte maren, anhte mung masha ni a shaga jahtau ai, hprap, nsen kaba jahtau nsen hpe anhte mung na ra ai, nga na anhte mungkan na, shara shagu na yak hkak ai ni a nsen, ru yak jam jau ai ni a nsen hpe mung, anhte Karai Kasang zawn rai na, anhte na ai hte e, anhte bai respond, bai nhtang ai ni rai lu na matu, shakut ra ai, nga na anhte Hkristan ni hkalup mungkan kaw na anhte shada n-gun jaw ai lam hpe e mu lu ai. Karai Kasang Israela masha ni a nsen hpe na ai. Dai ni, shaga ai, shout, cry out, ndai gaw grai ahkyak ai hpe anhte mu lu ai. Anhte ma ni hte myit tsun lai wa sai. Madu Yesu Hkristu sasana hkrun lam hta e, ndai myi n mu ai Bartimaeus ngu ai wa, anhte dai ten hta na myi n mu ai ni gaw masha uhpung uhpawng hta e n lawm lu ai. Shanhte gaw hkumhkrang dukkhita rai jang, lagaw hten ai zawn re ni, ana, ndai manggang kap ai zawn re ni, ra ai ni, myi n mu ai ni gaw, ndai ni gaw, ya, ari lu ai ni re nga na, uhpung uhpawng hta n lawm ai sha, mare hkan e shinggan hkan nga ra ai. Shanhte hpa n galaw lu ai. Bartimaeus masha manang mung n lu ai, shi hpe karum na ni mung n nga ai. Rai timung, shi hpa baw lu ai ta? Nsen nga. Karai Kasang hpe shaga na nsen. Shi lani mi, Madu Yesu Hkristu ndai mare kaw du wa sai nga, shi na ai hte gaw, n hkring n sa, shi hpe Hparishe ni, makau mi, manang ni gaw ndai hpe, nang hkum nau garu nga, too loud, sitsin muk nga na, amyu myu pat hkum ai rai timung, ndai gaw, Dawi a kasha e, ngai hpe matsan dum la rit, Dawi a kasha e, ngai hpe matsan dum la rit, nga na shi jahtau ai. Shaloi, Madu Yesu Hkristu ndai hpe e na ai hte, shi hpe e bai shaga wa shangun na, nang hpa baw ngai hpe galaw shangun mayu ai ta? What do you want from me? Shi gaw ngai bai mu mayu ai, I want to see, nga ai hte, Madu Yesu Hkristu mung shi a shaga nsen hpe na ai, shi makam hpe e mu ai. Dai majaw anhte kaja wa Karai Kasang hpe hpyi ai shaloi, anhte myit masin yawng hkra hte anhte kaja wa na kamsham ai hte anhte ni shaga ai, ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu dai hpe mu na kalang ta, na a makam gaw nang hpe shamai shatsai ya u ga, your faith has healed you. Na a makam gaw nang hpe shamai shatsai sai da. Pyi naw n tsun ra sai, mai na re pyi n nga lu. Na a makam gaw nang hpe shamai sai. Makam, how powerful is faith? Makam gaw gade ram n-gun ja ai ta? Ndai shakawn kungdawn sara wa mung dai rai nga ai. Ndai shi shaga ai. Shaga ai ten shi kaning re ten hta shaga ai ta, nga hte ni matut na loi mi yu ga nga yang gaw, nhtoi grai nhtoi yang, 147 hta e, ngai jahtau nga nngai da, nhtoi re nhtoi yang, shana na ladaw grai lai lu jang da. Wow. Masha ni a man kaw e, n re, shi hkrai n sin sin nga gaw, shi Karai Kasang hpe jahtau ai. Israela masha ni gaw, shana hpe anhte dai ni na zawn na yi n nga ai. Shana hpe shanhte adaw masum garan da. Ya, ndai jan shang wa shaloi, hkying 6 hkan na rai na, hkying 6 hkan na, hkying 10 ram du hkra gaw, early watch, shana nan daw da. Hkying 10 ram kaw na hkying 2 du hkra gaw, late watch, nga gaw hpang daw, mi yup tung ai ten. Hkying 2 na, hkying 6 ram jan pru wa na ten, ndai gaw sin dik ai ten, ndai gaw hpang jahtum na, early watch, jau maga dat na ladaw. Ndai ladaw masum granda hku rai nga. Ndai wa gaw, shakawn kungdawn sara wa gaw, hpang jahtum na ladaw, ya, nhtoi htoi wa mahka. Nhtoi htoi wa mahka gaw, hpa baw ta ndai ni, nsin sin dik ai aten mung rai nga, ye. Dai ten hta e shi gaw, n shayawm ai, dai ten hta rawt ai, nhtoi htoi wa na mahka, rawt na, nhtoi re nhtoi shi yang da shi, Karai Kasang hpe e hpyi jahtau ai. Ye, anhte ndai mungdan gaw ngai nau n mu ga, ye, Myen mungdan gaw anhte kaba wa jang gaw, dawn prayer nga nga ai, dawn prayer. Kadai kadi ram sa ga kun. Ye. Dai ni galaw ga nga ya, anhte nawku hpung sha ni kadai kwi na kun, laning mi kalang. Ye, ndai Easter sunrise service nga ai mi tsam ri n du ai. Ndai dawn prayer gaw anhte lashu gaw shi hpawt shagu galaw ra nga. Hkying kade, i jan re, n pru wa shi yang, ya, anhte hkying 5 ram kun chin chin re gaw sa. Ndai rai nga, chyum mungga hta tsun ai, shi dai ten hta gaw, hkying 4 ram gaw, yawng hkra mung zim ai aten, distraction mung n nga ai aten. Dai hta n-ga, ye, nang, Karai Kasang hpe focus mung lu galaw dik ai. Dai hte maren nsin mung sin dik ai aten, hkrit wa tsang ra mung daw dik ai aten. Dai ten hta e shi gaw, n jalai kau sha Karai Kasang hpe e shi gaw jahtau shaga nga ai. Karai Kasang gaw nsin kaw e anhte hpe e htan ya ai Karai Kasang rai, Chyum laika hpe hti yu ga. I kalang lang, ngai grai yak ai, ngai jam jau, ngai nsin kaw rai nga ai, Karai Kasang n mu ai kun nga tsun ai. Dai kaw she rai Karai Kasang nang hpe sa mu na gaw, nang shaga lu na gaw, nsin kaw rai nga, yak ai aten rai nga. Yaku a lam hpe yu, Yaku, oh, shi kahpu hpe e shi, maw lamyat, mi maw sha na shi hprawng hkawm ai hkrit ai ten hta e, shana nsin e shi yup taw nga ten hta e, ye, nsin kaw e shi gaw Karai Kasang hte shi, Karai Kasang a lamu kasa hte shi kamu hkat ai, Karai Kasang kaw na shaman chyeju mung dai nsin htat ai aten hta shi hkam la lu ai. Shawlumon hkawhkam hpe e Karai Kasang kaja hte n kaja ai hpe chye ginhka lu na, dai shi dai nyan hpaji shi hpe hpyi shaloi shi hpe shaman ya ai mung, dai nsin kaw rai nga ai. Myihtoi ni hpe mung Karai Kasang gaw, ye, shana, ndai Israela masha ni hpe e Karai Kasang a lam mungga tsun mashun mayu shaloi gaw, shingran hkum na nsin kaw e Karai Kasang gaw du pru ai aten ni hpe anhte mu lu ai. Dai majaw anhte sak hkrung lam hta anhte shana nsin sha n rai, mungkan ga na nsin, anhte lam amyu myu nga shaloi Karai Kasang gaw rau rai nga ai. Ndai hpe e, shakawn kungdawn sara wa gaw sakse hkam ai. 119 kaw, anhte bai matut na, anhte yu dat ai shaloi, hpa baw mu lu ai ta, nga, 151. Yehowa e, nang gaw ni nga ndai, na a htet da ai ga nlang tengman nga ai. Nsin kaw shi jahtau ai shaloi, shi gaw Karai Kasang a ni ai lam hpe e shi gaw hkam la lu ai lam hpe e shi ndai kaw e tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang gaw, anhte shaga jahtau ai shaloi, anhte hte ani sha rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte a nsin kaw anhte rai nga ai shaloi, ani sha rai nga ai. You are near, O Lord, nga na shi gaw yin la lam hpe e mu lu ai. Ya, anhte, Karai Kasang gaw shi hpe shaga ai ni hte e ni nga ai, myit masin gawng run ai hte e shi kaw e nga ai ni hpe shi gaw ani sha rai nga ai nga na, shakawn kungdawn sara gaw sakse hkam nga ai. Yehowa gaw shi hpe shaga ai ni nlang hte hte, sadi jahka hte shi hpe shaga ai ni nlang hte hte ni nga ai. Ye, ndai lam hpe e shi gaw, shakawn kungdawn sara wa gaw hkam la ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, ye, ma ni, children, sometimes we cannot do anything. But you know what? You have voice. The voice, your voice is very powerful. When you call out in the Bible, God is responsible to respond to you because God is our God. So Israel people, when they are in big trouble, they cannot do anything. The only thing, the most powerful thing they still have, it is their voice to call out to God. So God come down. When Israelite call, when they are in Egypt, when they are in slavery, when they are persecuted by Egyptian, God heard their voice, and then God sent Moses and to save the people. The blind man called out Jesus with using his voice. Jesus heard and responded. So whenever we call out, whenever we are going through darkness, God is always close. God is always near to us. Anhte hte Karai Kasang gaw galoi mung, arau sha, ani sha nga ai hpe e, ndai shakawn kungdawn sara wa zawn rai nna, anhte hkam la ai ni langai hkrai rai lu ga, ngu na ndai mungga hta yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai, chyeju kaba sai. Akyu hpyi ai lam hte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn shalai ya, anhte tsawra hkungga ai hpung woi wa hpe grai chyeju dum sai re. Ya aten gaw anhte nawku hpung hte seng na ra ai lam ni hpe shana na ten.